Boa noite, pessoal. Dja N tinha odjadu kel entrevista di kel jovem ki akuza kel mai ki ka sa dexa-l oia fidju i akreditu ki é por kauza disu ki otus algens ganha kel korajen di ben li tanbe na internet di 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 fala ku Record. Nton nu ben odja un entrevista li i ao ki parese até mesmu pai di kriansa dja responde, non di kel forma ki nos tudu ta speraba go. E seguindo também, uma outra mãe denuncia uma situação que envolve o filho de 14 anos. Segundo o seu relato, o adolescente foi passar uns dias com o pai a pedido deste, mas acabou por não regressar à casa. A mãe afirma ainda que o menor passa grande parte do tempo nas ruas e já terá tido problemas com a polícia. A Pessoal, rua, ninhun joven ki ta vive na rua se kontatu é ka ku igreja ou ku kaza di paz ou fé, infelizmenti. Acompanhe mais detalhes com a jornalista Eliane Vieira. Estamos aqui com esta mãe de nome Maria, que denunciou à nossa equipa uma situação envolvendo o seu filho menor. Segundo o relato, deixou o adolescente passar o final de semana com o pai, mas este não o devolveu. A mãe afirma ainda que o filho tem vivido nas ruas. Nha fidju sta na strada grandi ku se pai, pai toma mininu ka da. Nton mininu kria ku mi, pai ba kadia, pai é dilinkuenti, pai é bandidu ta furta, ta da kasubodi, e toma mininu tudu bes ki. Kel é un pontu konplikadu. Si bo dja bu ten tudu kes informason la di ki omi la, why ki bu ranja ku el man? Why? Ami N ka ta intendi. Kel kel pontu la ta mata-m tudu bes ki ora ki un mudjer e kre atinji un omi, e ta txoma-l di tudu tipu di nomi, ma bu ranja ku el, bu tevi relasons seksuais, afetivas i karinhosas, emosionais, prazerosas ku kel algen i nhos tevi fidju. Modi nton? Kuzê ki sa pasa, sinhora? Bu ka sabia ma el éra kel-la? E konsigi iludi-u totalmenti? Nton mininu e faze gera ku mi, N ta ba kexa, ta fika si. Pô mininu sta djuntu ku el na ses kama, mininu sta na rua. Mininu sta na rua abandonadu, mininu ta pidi dinheru, ta fika na loja ta pidi dinheru. Undi ki N bai, ki N ben bende, N ta fladu nha fidju mo ki sta. Nha fidju sta ta. Pesoal, kel-li é un kuza fatela ki ten stadu ta kontise. Man, N odja uns putus na plató, otus ten 8, 9, 10 anu, la na plató, tudu pintadu di branku, ki kuza ki es sa ta faze é pidi dinheru. Pesoal, na kel kazu la, ami N ta fla, mai ku pai ten ki ser risponsabilizadu pa kel-la. Kel-la é eradu, kel-la é super eradu. Un mininu ki ku 7, 8 anu ta pidi dinheru, ku 16, 17 anu, el ten grandi xansi di toma dinheru. Ami N ka ta intende, N ka ta intende modi ki sistema ta dexa isu kontise propi. Pesoal, ka izisti nada ki ta kontrola isu, ICA ka ta mete nisu, mai ku pai ka ta mete nisu, ou nhos é tão pobri ki nhos ta vive di kel dinheru ki kel mininu ta toma la na na plató ta pidi dinheru. Kel é un kuza ki ten ki ser kontroladu tanbe, pesoal. Mi N ka ta intende, juru ma N ka ta intende. Nha fidju sa ta sufri, pai é bandidu, pai ta da kasuboi, ta faze alés di el, nu ben toma robu ke faze. Di pexi, es furta i da nha rapazinhu pa ba bende. Pulísia pega nha rapazinhu i pui na karu. Nton, ami dentu benda, N txomadu ma rapazinhu sta na karu di pulísia ki e tomadu i pexi di robu ki pai toma ki furta ki da ba bende. Kantu N ta ben ta konta ku rapazinhu dentu karu, N pergunta pulísia, Sinhor pulísia, pamodi ki rapazinhu sta prezu? El fla ma rapazinhu toma pexi robadu. Ki bai bini. N fala, ken ki da pexi? El fala, no, ma se pai. Ma rapazinhu el fala, ma é pai ki da. Es obi pai du mundu ka ten. N bai responde 29 di julhu, mi so na kaza di, di, di minor. Pai ka ten, ka ta parse. Ami tudu bes é so mi ki ta bai. Ami tudu tenpu é so mi ki ta parse. Ami si mi N ka parse, N ten serteza ma es ta ben, ma es ta toma-m. Ma es ta leba-m undi ki for, ma es ta da multa, ma es ta fase. Pai ka ta bai, ka ta toma, ka ta nada. Nau, na verdadi, si bu ka bai tanbe es ka ta ben faze tudu kila. Na verdadi, es ka sta nen inporta mas. Si abo, mudjer, ki no nu ta fla ma sistema ta benefisia mudjer, ka sa ta inportadu na djudau, ko fadiga tanbe, nen prejudikau es ka ta prejudikau, pamodi dja sa ta prejudikau dimas ignorandu bo. Nton, sinseramenti nada ka ta kontiseba, nada ka ta kontisi. Men, ami alves N ta pensa ma kel sistema la ta benefisia di di ten jovens tudu rabentadu na vida na na rua. Bai tudu bes ki fazi ka ta toma ka ta bai a minha vida é so si. Ami N ka ta pode más, ami N ka ta pode, N ka ten kor di bai, nha genti, undi ki N ta bai? Maria ainda relatou à nossa equipa que já percorreu por várias instituições, como a Procuradoria Geral de Menor e o ICA para resolver a situação, contudo, todas as vezes que ela bate a esta porta, não tem-se a resposta que ela procura. Claro que não, claro que não. Dja N ba tribunal di minor, ami N ba ika, dja N anda li, tudu kes ko ki N debe anda dja N anda. Tudu bes ki N bai, N ta fla-s ma, ma dja N ben, es ta fla-m ma pai ka parse, dóna, pai ka parse, nu ka konsigi lokaliza-l. N fla, mo ki nhos ka konsigi lokaliza-l si mi N ta parse sénpri, el ka ta parse, nhos ta lokaliza. E ka tene móvel ô nhos ka sabe se enderesu, mai ka da enderesu, kual é? Lizal puma kel é nhos trabadju nhos ten ki ta djobe-l. Nton N fla si, ok, nton si e ka parse nton N ta txoma tilivizon. Es fla, no spera N ta txoma N ta fala ku prokurador. E fla, e sai ba fala ku prokurador e ben e fla-m pa N bai. Ma prokurador a fla-m pa N bai pa N ba ika ma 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 kel trai di ika pa N ba ma fla-s la ika. Nton na sai di la N ba ika. N ba ika xatiadu ta txora N txora. Man, kel kuza senpri es ta pasa pa otu ladu. Abo nton bo é ka Procuradoria Geral di Menor nton? Abo é so pa bu saláriu ki bu sta la? Ha? Trosa man. Sorti ki vos pega-m ba Ika. Kantu N bai na Ika, N txiga N bai, vos ka sa ta sai, es kumesa ta fla-m pa N fala divagar ma es ta obi-m. Nton N fla-s ma N ben li pamodi ma pai di nha fidju furta pexi. Panha pexi robadu da nha rapazinhu pa bendi ma pulisia. Pessoal, é un kuza klaru, izisti diferensa gigantesku entri furta i rouba. Furta é panha sen ningen da konta ou sen uza ninhun tipu di violensia i tal. I rouba é toma a forsa. Nton ka sabi kal ki es sa ta akuza se pai li. Dja fla tudu dos klaramenti ki el é ka ten noson di signifikadus. Porém, N ka ta kridita ma ma é tudu dos ki é faze. N ta kridita ma é un só. Pega pui na karu ba toma pixi toma pixi tudu dinheru nton nhos fla-m dona i dja nho kustuma ben li? N fla sin várias vezes dja N ben li inda propi gentis di ka kustuma ba nha kaza ba djobe-m rapazinhu staba na pontu pontual propi. Ok sa kre fla pontu pontual e sa kre fla ma mininu sa dretu kuandu mininu staba ku el. Diferenti di kuandu ki mininu ba fia ku pai. Nton el larga. Maria é uma mãe que procura por solução e clama pela justiça para que resolvam de imediato o caso do seu filho menor de 14 anos. N sta xinti ofendida pamodi a el é ka nun pai, pamodi si el é pai el ta da nha mininu, el ta da nha mininu, ami N bai tudu kou ki N ten. E ta da nha mininu pamodi ami N bai tribunal di minor, dja N bai ika, dja tra-m di porta. Kuzê ki N ta faze, nha genti? Kuzê ki N ta faze ku nha fidju? Kuzê ki. Poxa, ika tanbe nhos tanbe N ta pui nhos un CR na inísiu la. Nhos ba intende kuzê ki N kis fla. Pamodi nada nhos ka sa faze tanbe. N salta-l pamodi N ka gosta algen ta txora. Ami sa pidi justisa, ami sa pidi justisa, ami sa pidi ken ki podi, ken ki podi djuda-m pa. Ken ki podi ka sa ta djuda-u, dona. Infilismenti ken ki podi ka sa ta djuda-u. E ika ku Prokuradoria Jeral, ninhun ka sa djuda-u. Credo. Djuda-m, ken ki ta podi djuda-m ku kel kazu li pa djuda-m, pa djuda-m ku nha fidju, pa tra-m el di kel txada grandi li, pa tra-m el di kel anbienti li, pa tra nha fidju sensa di li, pa poi nha fidju na kaza djuntu ku mi, pa N djobe pa mi N kria nha fidju, pa da algen dretu. Da nha fidju skola ti gosta la nha fidju li es ka ta dal skola es ta dexa mininu na rua ta fazi kuze ki kre rapazinhu sta ta fazi sta ta ben ta pidi ta pidi dinheru ta ben ta fazi kuze ki for ta ben ta pidi algen ali el. Pidi dinheru na rua mi ta atxa ma mai ku pai divia ser responsabilizadu kel é wek. Ta furta, ta da nha fidju pa ba bende, ami kela N ka kre, ami kela N ka kre, ami sta pidi justisa, pa ten justisa, pa djobe nha prugulema ki mi N tene, pa nha fidju é minor, nha fidju é 14 anu ki ten. A nossa equipa tentou ouvir o pai do menor e obter a sua versão sobre o caso, no entanto, o pai não quis prestar declarações. Ika! Procuradoria Record bai ti ses kaza i anhonhos ka ta konsigi lokaliza-s. Record ki ten kamera, ten tudu kuza, bai ti la i pai fla, N ka kre da notisia, N ka kre da entrevista nen nada. Anhonhos ka konsigi lokaliza. Bon, pesoal, pa bu lokaliza algun algen bu ten ki pelo menus tenta. I ika i Procuradoria ka tenta, es ka tenta. Es ka tenta. Enfin, bon, ma pesoal, Ten un reviravolta li, N sta li na Record i ten es es algen li ki alegadamenti el ki é pai di kriansa. El fla mininu dja bai. Mi nunka N stroba mininu di bai na se mai. Oji e bai a forsa, ka tinha komu txigaba na kel pontu. Bandidu sin! Brother dja asumi ma el é bandidu. Mas mininu, si oji sta si, ta kulpa-u pa restu di vida ku tra kulpa di bo po poi na mi. Favor ki N ta pidi-u, dexa-m nha kabesa rilaxadu. Pesoal, é un kuza. Ok, nu imajina ma brother sta eradu, ok? Brother sta eradu, sertu? Dexa mininu sta na kes kondisons la di rua, eradu, eradu, erradon propi. Ma mi N ka ta kridita tanbe. Mai, abo si yo sai ma pai ta furta tudu isu, pai ta pidi pa fidju bai, bu ta dexa bai? Abo kual é tanbe, dona? I otu kuza, mininu ten 14 anu, é diferenti di un kriansa di 5, 6 anu. Si mininu sta fika la tanbe pamodi el kre, kuze ki sta, kuze ki sta ta faze-l ka bai pa bu kaza? Talvez tanbe, men, rua, rua, pa mas ki rua é kru, rua ta atrai. Mininu sta nun situason vulnerável, sin, pesoal. Ma mai ku pai ten ki ser responsabilizadu i non pa pega so un ladu li, sin. É 14 anu, 14 anu ki algun kuza fadja la dentu. Ago, sinhora fla ma kuandu i ka bai ses kaza, ma txa ma atxa mininu na pontu i ma na kel kazu li ma kriansa sta na un situason pior na kaza di família di pai i pai gosi li ta ben ta txiga ta responde di kel manera li. Xa un é kuzê ki ten komentáriu. Jailson Alves fla dja xiba-u i pesoal xiba é ora ki bo bu ta fla krimis ki otu algen ta komete pa autoridadis ou pa jornalismu ki ta kaba pa ser un kuza ki ta pa autoridadi tanbe. Nton, kel é un situason konplikadu, konplikadu dimas. Kal ki é bu opinion? Ken ki ten razon na kel stória li? Sinhora ten razon na tudu kuza ki el fla? Pai sta ta fadja tanbe? Mininu di fatu sta na rua? Nhos dexa-m sabe la na komentáriu. Un grandi abrasu.